balala le fidjo ne ze nkode ngudjo, Mtrume hamakinisha, Mtrume hamaîtriser, Mtrume hamakinisha, hamaîtriser, harumia stratégie ya salatu nabi, harumia stratégie ya mahabbatu nabi, harumia stratégie ya Rasulul Habibul Mustafa, edja, Mtrume hamusu, deuxième fois, Mtrume hamlaza pvontsi. Mtrume toujours nge en position. Mtrume Muhammad. Nde shujaa wahe mashujaa, nde msubuti. Pvanu eka nyi ndo isha uka Ali ibn Abi Talib wo shujaa. Umar ibn Khattab wo shujaa. Abu Dujana wo shujaa. Al-Qaqa. Wandru wawo pia kwadja waswili 1% yaho ushujaa wa Mtrume Muhammad. Utsidjo fikiri ukaya ne maswahaba wo wakana nvuu rahana Mtrume. Dawa, dawa. Ze nvuu za Ali ibn Abi Talib izo pia uzishiyao. Ze nvuu za Umar ibn al-Khattab izo pia uzishiyao. Ze nvuu za Abu Dujana na Al-Qaqa pia kwadja waswili 1% yaho ushujaa no usubuti wa Mtrume Muhammad. Nde shujaa utsura mndru. Eka zidja za Mngu nge prêt. Mtrume hamusu deuxième fois bo mze. Troisième fois. Ola kafiri hamba ngaredjezao troisième fois. Hamba nariredjeze troisième fois. E troisième fois ndayi. Hamba Mtrume hamba kapvatsi waredjeza troisième fois. Mtrume hamusu etra. Mtrume hamlaza. Troisième fois bo mze. Mtrume hamlaza. E kafiri ola djuha. Ye ngudjo hamba dja pvasa trois fois Mtrume hamlaza. E kafiri hadja zingaro mhono Mtrume. Hazingaro mhono Mtrume. Hambiya Mtrume ukaya Muhammad, ngamdjoka ukubali uka we Mtrume. Ngamsilimu. Nipare le shahada. Hauka kapvatsi mndru yaniusa harumwa mdji wa Maka unu. Kapvatsi mndru yaparo shinda wana nami. Ngamiswiri uka wewe bo Muhammad, we tsi nde uwano nami. We tsi nde uwano nami. Ngamiswiri uka ngapvo malaika. Ula mwandzani waho ndungo isha we mvumbwa hunu ka hari ngawe na mwandzani waho daika wambwa Jibril. Hari wena mapviho 600. Hari wo yena 600 ailes. Ana mapviho 600. Hari wo yena nvuu we daika uwo. Hari wo yena nvuu. Yapvo ngamdjoka uamini uka we Mtrume. Hauka ngamiswiri uka pvanu e uniremwe djido yinu, uniuso, woyi tsi ndawe bo Muhammad. Woyi nde daika Jibrilu, ngutso bwa ndapvo ntso humona, ngamfikiri ngo nremo, e daika uwo hanreme, uranda wambe pvanu hana nvuu. Takbir! Takbir! Namwambia Allahu Akbar, takbir. Hata kafiri mhuu hadjuwa ka Mtrume ngena mbe ndru yambwao supporters, ngena wandru wamsuteneo, hadjuwa ka malaika wa Mngu ngo pvwadzima naye. Awe! Wo kafiri, kafiri, sha hasante uka nono. E namna komba yendao, inu kaitswendeswa ni mwanadamu na mwanadamu. Inu kaitswendesiwa ni Muhammad djao. Pvanu ngapvo malaika ze côté. Ngapvo daika ye côté, ye malaika wa bwanda kwatsoneha. اللهم صل وسلم وزد وبارك على النبي محمد. Watukufu, narendeleye ili ritsudjo latso wakati ze minuti, hauka ze dakika tsanga mzangalo pvanu tsibakisha na dakika ntsashi, zibaki 8 minutes qui restent. Tsibakisha na dakika 8 à 10, 8 minutes à 10 minutes qui restent. Ribakisha na dakika 8 hwenda 10 nde zabaki. Mtrume Muhammad sallam ngurambiyo ukana hindrini: وجعلت لي الأرض مسجدا وطهورا. اللهم صل وسلم عليه. Mtrume hamba wo ummati unu, ma communauté, wo umma wahangu unu rininkiwa kado ni Mnyezi Mngu latsu paro nikwa ze umma zapvira. Eli nu kado ndalipvi bo Mtrume? Wo ummati ranikiwa ndawe no umma. Mtrume hamba ye arudhwi yidjailiwa yo twahara, haini mahala udjo kandza uswali ngotsodjo djo ufanya hama uwo mswala msihiri uswali. Releza ndru, namnadje? Yaani, ze umma zapvira, mndru kadjuswali hahe. Mwanamshe kadjuswali hahe, ze umma, le kumile ze umma zapvira mndru kadja. Ha? Mndru kadjuswali ho mrani hawo. Hayi? Wandru kwadjufanya pvahanu msihiri ho mrani wadoswali. Ha? Kekiri. Watsoka na pvahanu pvwadzima, wandru piya lazima warohe wakati wahe swala, wende mahala iho wende waswali. Yapvo reka ngawe mdzadze, reka ngawe koko, lazima ubale wana, ubale wadjuhu, nganyi hazini, kena ukiri, ngamziyao ze hazi piya. Hari mdrume kapvatsi. Nge Mwali kapvatsi. Iko wakati he swala udja ze umma zapvira izo waka uswali pvo tasi, no pvo masihu, raka mbili, pvo tasi, raka mbili, pvo masihu, lazima wandru warohe wendo mahala iho wende waswali. Nde maabad, yo hambwa maabad, mahala spécial ha uabuda Mungu. Yo kaikiri wandru hari watsorenga mabriquet, riwahe mahala ho mrani rambe ngarandzo riswali pvanu. Yo kaikiri, kedjaka ukiri. Kedjaka ukiri. Hari ritsorenga mabriquet rambe, pvanu rifanye msiri ho mrani hunu rudo swali. No. Apvo ritsofanya, no, kaikiri. Mahala pvwadzima, pvwavumbulwa ni Mungu, Mnyezi Mungu, ngupvwatsunguo, hapvwavumbua, mahala fulani, nde maabadi, mdjodo henda, mweswalia, mwefanya za ibada pia. Ama ndo wakati wa Mtrume Isa, mahala pvwado hambwa maabadi Suleiman. Wandru ngondo wafanya za ibada pvo. Maabadi Suleiman, ndekeli, wandru ngondo harimwa e maabadi ila, kena ukira wende waswali mahala tsi nda hupvenda unono, wandru ngondo pvala wende waswali e maabadi ila, wandru ngondo waswali pvala. Izo, ngasi harimwa tere, ngasina ndrongo randzo riwambe zontsi pia, rende mahala fulani, tere nde rafanya. Yapvo ngodjo kailo tsa mferi nyangu. Yapvo wontsi pia ngarilindao ridungane mirondo, rwe makoko, rwe wadzadze, rwe waba, rendo mahala iho raswali. Redjo mahala ho, rende ni zazi zahatru, wakati ngo karibu, ngo karibu, aya rifanye, para mdzadze, para koko, para mwana, para ndopvi. Eza bari, wakati ye swala ngo karibu, randzo raswali. Riparo wadzadze ne mako, ridungane mirondo ila. Yapvo eka ngiho hule, yapvo ngaritsungo data, rilemeo. Même tsi 10 kilomètres, 1 kilomètre, pas de problème. Même 2 kilomètres, eka mahala nge hule. Apvo ngodjo nga pvo walo hule no mahala. Yapvo mwandru ngwendao hata mdru alemewe mindru hata wandru wendo waswali. Warudi wendzao. Ye ntsu ya pvili ndekeli iyo. Ye ntsu ya raru. Hata emesha hao. Basi Mtrume hamba oharimwa ze baraka, ze neema Mungu yaninka no ummati unu, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Mnyezi Mungu hadjaaliya ye ardhwi inu, hatsoirenda ngiyo tohara, yike msihiri, heni mahala mdrumwa wa Mungu yandzo yaswali ngudjo djuwa aswali. Ngawe pvo lagara, utsodjuwa uswali pvo lagara pvala, udjivure bavuni pvala, pvwapviri mbwa zipviri pvala, kutsina tabu. Ze mbwa zirwariya hula, yo tsi amfera haho. Ye ardhwi inu Mungu haidjaaliya ngiyo tohara. Badi pvala pvahanu waona pvwandja kodjo upvwa pvanguwe, au waona pvwandjiya nadjisi fulani, witowe. Be kudja wone nadjisi, ngodjo djuwa uswali. Ngawe pvo lagara pvala uswali, ngawe harimwa e trailer ukentsi uswali, ngawe ho daho mrani hanyu bo mwanamshe ho dahoni haho, urongo mswala haho kazi harimwa e shamburu pvala uswali. Wala di sawa, nguro kazo bandani pvala uswali, o wanaume nganyu msiri no mrani hanyu mswali, ngawe mwade, u mwade, uswali pvala urongo mswala ukaze uswali pvo ulo mwade, izo ze umma zapvira zo kazikiri. Reka ngawe mwade ngoralwa no uwade. Uparalysé ngoralwa ne paralysation ila. Usivingwa. Na pvala nga mwade uralwa wende walazwa pvala. Wola koko katsishinda rimdjuse rimbale rende pvala rakentsi pvala. O wana riwadjuse riwabale rende pvala. O walo hula wadje, walo hula wadje, walo hula wadje. Mnyezi Mungu haka hudja, yaninke wo ummati unu le cadeau ilo. Yaninke ummati unu le bambu ilo, yasahilishiye, yafaciliteye wo ummati unu, harinika le cadeau la pvili ilo, Mtrume hamba ukana, wa ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura. Ye narimswaliye Mtrume yakaunikwa le cadeau ilo yarinike, narimswaliye Mtrume. Wallahi, ye, iyo ladha. Wallahi, le cadeau linu kuu. C'est vrai ou c'est pas vrai ? Linu cadeau kuu. Pvo mdru adjoka urenga mswala mdru akaza aswali. Mdzadze mdru alo mwade mdru amwambiyo ka kantsi yapvo uswali bo mdzadze. Mdru alo irewa yambilwa uka renga shehiri sho ukaza uswali harimwa hiri. Na pvala ze umma zapvira yo kedjaka ukiri. Rirwaye mdzadze, rirwaye mbaye, rendo mahala iho rendo rafanya raswali. Ha? Ini wakati ritsodungana mirondo rende iho. Ridi ridje ntsu ya pvili ndekeli yo pvo tasi rende. Ridi ridje rende nembe za hazi pvo masihu ridungane rende. Ridi ridje. Pvo tasi tsena ridi rende. Eka mdru kadjenda pvo basi, Mungu ne hoka katsi Islamu, apvo nge kafiri, ngene makafiri. Eka mdru katsuhenda, apvo ngotolwa harimwa e liste, yo nde problème. Wakati uwo, yo kena ukiri wambe apvo we Islamu kutsuhenda, no? Eka kudjenda, apvo ngotolwa harimwa e liste ya makafiri, mitrume ngwatriya ze liste. Fulani haamini, apvo piya la, mdzadze wahe Islamu, lazima wende. Ye utsuhenda ngotolwa harimwa e liste ya makafiri. Apvo katsina uka ngami faible, ntsushinda. No, narudungane. Kutsushinda ngamralwao. Aya, usiralwa. Wallahi, yo neema nkuu, c'est vrai. Ambeza kweli, yo neema nkuu udje watukufu. Enga mwona we neema Mungu yarinika inu. Inu mratsufikiri kamba inu mzaha, inu baraka. Inu neema, facilement, Mungu yaka ufacilite ummati unu. Mungu yarifacilite ya ze neema zinu, c'est pas mzaha. C'est pas mzaha ça, c'est pas mzaha. Inu neema, narendelee. E numéro 3, Mtrume ngurelezo e ya raru. E numéro 3, Mtrume swalla sallam ngurambiyo ukana, وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد قبلي. اللهم صل وسلم عليه. وأحلت لي الغنائم ولم تحل لأحد من قبلي. Mtrume ngurambiya harumwa hadisi yarengwa ni Bukhari na Muslim. رواه الشيخان. Hadisi irengwa ni Bukhari na Muslim. Mtrume ngurambiya ukana, وأحلت لي الغنائم. Hamba ze mataka, ye mavuna, nde ze ghanima, udosha ze ghanima, ika ndo wende harimwa nkodo ngariwanao. Watru wende harimwa nkodo wasiwana, halafu rishindi, halafu nde zila neema rahundre mataka yala. Ze mbe zilo pvala rahundra, ye zinyama, ye mapesa, ze dhahabu, ze fedha. Ko rishindi. Mathalan, rikauwana, mathalan, ne makafiri. Makafiri ngwawanao no Waislamu. Ngwandzo wariuwe. Pvatsu rende rikauwana nao rishindi. Wafu, riwashindi. Yapvo ze mali izo ngarifanyao. Ze mali izo. Ko riwashindi ngo, ze mali izo zibaki yapvo. Rizirentsi zangamia. Ze nyumba izo ngizo yapvo. Ze mali izo. Ze dhahabu izo, ze mapesa izo, ze mbe, ze mbuzi. Basi ze umma zapvira, kwadjaka uruhusiwa warenge hata emparata. Emparata pvapvo kwako ruhusiwa. Ze umma zapvira, ika wende wawana ne makafiri. Washindi, ze mali zilo pvala piya, ze ghanima zila piya, ze mataka zila piya, ne zindru zila piya, kwadjaka uruhusiwa warenge hata mba mkate pvala wale, hata mba madji pvala warenge wanwe, kwadjaka uruhusiwa, kwadja ruhusiwa. Wo hambilwa waziundjiliye, wo upvehwa mro, nar, Mnyezi Mungu yo upveha moro, ulaho mbinguni, udzubu, upvisiye zindru zila, wotso zipvisa.